Riba bo favorite podcasting platform, manera Spotify or Apple Podcast. Anyways, without further ado, mi ta bai laga Marilyn reintroduce herself. Hello Marilyn, can you tell us who you are, why you're here Hello. today? Hi, hi, hi. Bon bini. Mi ke men bon bini awo. Mi ta contento di ta back, sorry. Yes, pero bon bini na tur Mi ta hende un ku ta tiki skuchando nervioso awe, nos. pasobra mi sa ku e kombersashon ta bai ta hopi pika i mi ta gewoon preparando mi mes, dus mi ta un tiki mas nervioso ku mi a pasa, pero si, hello, mi ta Marilene Hermans, mi ta atrobe, mi ta hopi contento di back, i mi ta echt looking forward pa nos conversation di awe, paso e ta basicamente e ta bai ta nos chats pero ku un audience and I'm looking forward to that, I hope, unless mi hay hopi critica e ora never mind. Pero nos por handle un tiki critica, un tiki, Ay, sí. no mane di mas, Un pero tiki. mane un tiki, un tiki. No, no, no. Ami ta full pro constructive criticism, pero si un hende mester bin des mi puyino e ora si, that's too much. That is too much indeed. I mean, why should we be talking about that? Pero mi kere Exactly, exactly, pero I do no, wanna just pa do laga e oyentenan sa ku Sí. constructive criticism ta welcome. Pero no des mi puñenan si. Ok, so parti di e disclaimer ta no des Marilyn's puñeno. Pero mi kier Danki, hasi danki. un Mi little tin. disclaimer si, pasobra politics por ta sensitive. Dus mi kier a bisa ku esaki ta host and guest opinions only. Nan no ta hard facts. Dus nos ta bai kombersá eigenlijk manera Marilyn a bisa riba un light tone. Nos opinionnan pero tambe lokual ku nos ta wak online eigenlijk ku hende ta sharing. Dus please mi kier a pidi tur hende si bo ta skuchando esaki anto some way somehow nos a trapa un tenchi do not take it personal it is not anto si bo ta kies pa duna yeah some form of constructive criticism by all means you're allowed to do so pero nos ta make sure pa moderate e comment section tambe dus si bo disidi ku bo ta bay comment algo not nice I will delete it. Or Cool FM will, I'm sure. Pero si. So, without further ado. Len, mi no sa si bo a bisa bo ta un political scientist. Did you tell the people like that you are and what do you do? No, m'a gara mucho confiansa. Mi ta manera hendenan ki sa. No, pero bo tin razon. No, some people might not know you. Esnan cu no sa, by law I am a political scientist. Pero mi ta sinti, yeah, I'm just political Lynn now. Like, I'm your friend who knows a little too much and is too invested in politics. I like to, mi ta prefera wak mi mes asina. Bo sa gewoon e persona cu bo por combersa cune over di politica y bo sa cu no ta bay fada, paso e ta e unico cos cu e ta pensa erover some days, so. I can see that, I can see that. So Lynn, Personan ku por ta no ta follow riba social media bo tin algun tempo ta share diferente kosnan ku tin ta maken ku politica entre otro e back to basics series right mi ta kere ku tin ora nos ta asumi y mi ta bisa nos as in por ta hende ku ta un tiki mas invested den kosnan manera politica nos ta pensa ku hende sa kon kosnan ta funciona of ku hende sa kon gobierno ta funciona kon nos proceso di eleccion ta funciona. Pero esei no tur ora ta asina of e no ta un given. Mi ke sa di bo banda soiso mi sa ku ta tin hende ku ora bo kuminsá share back to basics nan ta manera pero dikon bo ta even sharing the basics but then like people need the basics. Kon e proseso aki ta bayendo di bo pa sa kompartí informashon anto kiko eigenlijk a drive bo pa kies pa krea un plataforma eigenlijk pa eduká i genuinely dissect you know everything. Ok, dus mi ta konta full e origen, dus bear with me. Origin story Dus coming up. eigenlijk, dus de e origin story di Political Inn exclusively ariba Sincerely Carolina. No, dus lokual a pasa ta na juni ku mi a entrega mi thesis, mi a wòrdu aserká dor di revista Aruba kual ta un un magazine nobo na Aruba pa mi ta nan expert in politics and governance and di einan mi a cuminsa share mi of mi a cuminsa comparti mi articulonan pero hopi biaha mi ta haya mi of ya mi a haya par di comentario di hende cu manera ey bo sa mi ta echt purbando na volg loke bo ta bisando pero mi sa nada di politica so mi ta manera bo sa mi a cuminsa cuminsa splica na hende one on one. Pero despues ora ku gobierno a kai mi a post riba mi story paso tur hende kuminsa bin message mi manera hey bo wak ku gobierno a kai mi ta manera ora mi a post hey mi ta na altura mi tin hopi emocion ora kina mi tin hopi ku e pensa pero mi ke djis bisa ku mi tabata sa ku like mi no tabata shocked anto ora mi a djis post ku manera. Ya, law of si bo ta echt into politics, bo sa cu un coalicion no ta yega 4 aña. Anto esey mi a post, mi a post cu un coalicion no ta yega 4 aña pasobra nan no por bay campaña cu otro, nan no por bay ta manera: "Hey, bo sa duna nos 4 aña mas," pasobra na final di dia tur hende kier sinta nan so. Dus esey mi a post and that el a bira un demand. Hende ta manera: "Mi tambe kier sa over di esey, mi tambe kier ta mas critico." Anto mi ta manera: "Ok, e momento ta awo." So at first mi a cuminsa post riba mi Instagram personal, pero tin otro hende, manera mi tin hopi amistades nan den exterior of like nan ta internacional y nan no ta follow mi pa esey. Dus ora mi di mi ta bay lanta un plataforma apart pa esnan cu ta interesa den politica nan por follow esey, anto ami por sigui cu mi regular content. Pero ora kico a pasa ta cu mi amistades nan den exterior of nan mi international friends nan tambe ta super interesa over di Aruba, pasobra nan ta shock Aruba tin nan mesun gobierno, paso mi no sa, hende ta pensa como Aruba su one happy island. Ta literally that all we do is chill banda beach henter dia and that's it. Dus p'esey tambe mi a bisa cu pakico Political Lint na Ingles, pasobra e no ta djis pa nos. Si tambe bo tin hopi hende cu ta biba na Aruba cu no ta papia Papiamento, pero nan kier sa over kico ta going on. Dus mi di: "Ok, mi ta bay make un global of un international platform caminda cu tur hende cu kier sa over di politica na Aruba por just tune in." Pero at first mi tabata: "Ok, mi ta just dive in, I'm gonna share tur mi opinion on politics." Pero despues mi ta manera: "Wait a minute, tin hende cu no sa pakico I'm so disappointed and why I'm mad." And mi di: "Okay, let's go really back to basics. Go to Trias Politica," because I will never, mi nunca hamas ta bay lubida na 2021, caminda cu un politico of un lider di partido, ora cu a ser puntra kico ta Trias Politica, en bes di contesta: "Oh, Trias Politica ta esaki," el a draai bisa: "Pero por ta mas specifico?" Y mi manera: "Ok, m'a bay wak cuanto voto e persona cu nan a haya." Segun el a haya 248 voto, of 249. Dus mi manera tin 249 hende cu, ja, maar gewoon als assumption cu nan no sa cu politica no ta un joke. Dus mi target e ora a bira e 240 hende, ne? Cu si un di nan por siña cu Trias Politica ta, the base, and si un hende por siña, then m'a reach mi goal. Dus essentially esey Political Lint ta, gewoon mi frustratie cu hende no ta get con importante politica ta na Aruba y gewoon globally. Anto mi di: "Okay, yeah, I'm gonna do that." So essentially esey ta e Political Lint su origen y I hope mi a contesta pa e pregunta tambe, pasobra semper mi ta pero na Ingles, cu di con na Papiamento, pero mi manera, bo sa, mi tin hopi hende of mi conoce hopi hende cu ta biba na Aruba, gewoon nan no ta papia Papiamento. Y tin hopi palabra cu if you haven't heard them before, dus si no ta parti di bo vocabulario na Papiamento, bo no sa kico nan ta. By all means, mi tambe ta scucha esaki tin ora, hende bisa mi, ah, di con manera mi no stick to one language, right? Manera of papia full Ingles of papia na full Papiamento. Anto ta hopi dificil pasobra obviously no ta mescos pa tur age groups, mas hende mas grandi bijvoorbeeld tin tendencia pa usa mas palabra na Spaño, pero e generacion mas young ta usa palabra na Ingles. Tin palabra nan no ni sa kico e palabra ta na Ingles, mi kiermen na Papiamento. And I have tried, unda cu mi a echt focus riba papia full Papiamento, basta ora mi ta papia cos technisch, manera di Fundacion Autismo mes, figure out cu manera un taaldeskundig di Papiamento, kico ta all the right words. Anto mi ta hasi un speech, anto hende ta gewoon manera nan no sa di kico mi ta papiando, anto mi ta explica nan quickly por ta na Ingles, cu ta un idioma cu nos ta usa mas bia pa e tema ey, por ehempel, anto mi: "Ah, si." Dus mi ta kere tambe cu nos mester realistico cu den this globalized world, no tur hende bijvoorbeeld cu por vota na Aruba tambe ta papia Papiamento. E ta un uitgangspunt cu por ta hopi di nos tin, pero e no ta realistico. Dus bo ta bay tin hende cu no sa Papiamento. Anto eri mi ta kere cu esey tambe for the sake of accessibility to some extent tambe ta duna oportunidad. I do want to go back on something you said, though. So ora cu bo a mention cu bo bo tin un partido ultimo eleccion, anto no ta sa kico Trias Politica ta. Hopi otro hende tampoco no ta sa kico ta. Anto I have like this thing unda cu nos ta hopi forgiving di hendenan den politica. What do I mean with that? Nan ta hende, si, by all means, pero e ta also very conscious choice cu bo ta hasi pa bay den politica. Dus mi verwachting di bo knowledge riba hopi cos ta un tiki mas halto cu the general public. So si mi topa Juanito riba kaya anto e no sa kiko trias politica ta, so be it. Pero si abo ta kies pa subi un partido politico anto you don't understand that, bo sa, conchole, mi ta haña el fastioso. Awo esaki ta ta un partido nobo, anto tur e hendenan den dje ta ta nobo. Pero these last couple of days I have been tuning in den many so many episodes of so many different shows pa purba keep up cu kico ta pasando y ya whatever comes up riba social media tambe mi mi no mi no echt gusta wak e sa targeted ads of e short videos cu nan mes ta traha pasobra mi ta pone ok ya esaki ta obviously tin un purpose unless mi echt ke sa algo mi no ta wak nan pero mi ta Scucha y mi a scucha hopi politiconan cu no ta yong y nobo of cu no ta den partidonan nobo, por ta asina ta yong pero no den partidonan nobo, cu ta bisa cosnan cu tambe ami como un burger, un leek na e momento aki, ta bisa pero esey no ta berdad of esey no ta e contesta. Anto mi ta haña esei hopi worrisome pasobra ya por ta nan ta den un setting unda ku por ta e hostnan sa ku e no ta klòp òf por ta nan no sa mes ku e no ta klòp òf por ta ya e ta pasa voorbij pasobra nan ta bo mes a bisa shen palabra den un minuut anto bai nan ta bai. Dus bo no ta yega bèk na djele pero mi ta haña un tiki problemátiko si pasobra e ta dos kos òf ya dos kos ami ta pone nan den dos baki e ta òf bo ta gañando mi on purpose no ami so no pero whomever is listening to you. Of bo genuinely no sa, anto mi no sa cua di dos ta mane bother me more. What is your thought on that? Bo sa, ami tambe mi mester a stop di wak par di e programanan di eleccion pasobra nan no ta contesta pregunta. Mane letterlijk nan ta manera Carolina dicon cielo ta blauw? Wel eigenlijk Na aña binti binti mi a pensa ku eigenlijk tabata tin un motibo pakiko eigenlijk, anto esei tabata e motibo dikon mi ta kontestando esaki. Anto e gobierno anterior. E no a bisa bo, e no a kontestá e pregunta, Carolina. I mi tabata haña un mal beis. And that's like. Same. Mi tambe ta rabia. Awe mainta nos ta hasi joke na cas, mi ta papiando cu Emir, anto mi ta bisa ey basa nos tin cu cuminsa pensa riba mane projectsnan di otro aña, anto mi a bisa el si tal cos basa nos pone como priority pa e e prome cuartal di aña. E ta cu mi ah si si, el a sali, el a cana bin bek, e ta cu mi, bo tin razon nos tin cu traha fondonan, tin un strategia, anto nos a hasi joke. Pero eigenlijk e ta cos serio, nos no ta papiando di di bosa nos ta making fun about it pero eigenlijk maybe that is a strategy too mi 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 tin un tiki moeite cu si mi ta puntra bo un pregunta soiso mi ke un contesta obviously y mi ke un contesta duidelijk cu mi por haci algo cune tambe either ask un follow up question of algo asina pero E bailamento ei pasando, anto mi tin ku bisa si ku mi ta wak e generashonnan mas yòn, nan tolerancia pa esei ta hopi ménos. Dus mi ta ta wak den un shownan ku bo sa Face the Future ku ku tin manera e hendenan yòn mes a puntra questions anto nan ta keda ruler. Anto I love it pasobra ta tin par di episodenan ku bo ta tin gewoon hende bisa pero bo no a kontestá mi pregunta ainda. Si pero ban bèk na mi pregunta. Anto bo sa anto mi ta pensa ami. Mi ta mi ta un tiki un older adult ku nan. I'm not like an adult adult, pero bo sa still like an adulter adult. Nos ta mes un kind of adult, dus mi ta komprondé bo. Si, si. Anto mi ta wak nan, anto mi ta bisa entre, mane ami ta haña mi mes hopi mondig i mi ta haña mi tin hopi durf tur kos, pero mi ta bisa, wow, mane Sparky, I love it, pasobra bo no ta hañando bo kontesta, anto bon ku bo ta durf pa. Bo sa, mane kibra nan un rato, anto warda, mane mi no ta interesá pa skucha ki a pasa na aña diesnuebe 20, anto mi no sa ken bo bo famia, anto whatever, like no me interesa, mane mi gon m'a puntra bo un pregunta, anto mi kier sa un kontesta, anto please duna mi un kontesta, anto mi ta sinti ku there is a shift den mentalidat di hendenan rond, right, dus dus di community di di generations tin un shift den den kiko nos ta verwacht, souiso mas yong e generashon ta mas kòrtico nan attention span ta i nan kier tur kos awo, mane awo, ma puntra p'e awo, mi ke un kontesta awo, mi ke haña sa awo, like. Not tomorrow, not in 30 minutes, now. Anto mi ta sinti ku estrategianan polítiko ta bezig ta kai un tiki atras ku that demand. Pasobra nos ta djis e generashon yong, pero mi tambe ripará ku mi tambe a bira un tiki mas impatient. Ora mi puntra bo algo, no bai lami, djis kontestá mi. Si despues bo ke kontá un storia, pa justify bo kontesta, sure. Pero kontestá mi promé. You know? Pero hasta si bo no sa, mi sa, mane, mi no sa di ki tempo e ku of di unda esaki ta bin, pero ku politico tin ku ta like, nan tin ku sa, mi sa ku nan tin ku sa tur kos, pero bisa mi, hey, bo sa mi no tin kontesta pa bo ora kinan, pero mi ta Oh bin my back pa bo, gosh! mi ta aprecia, Yes! mi ta aprecia esei hopi mas Yes! ku bo baila mi, bo bisa mi, Yes! eigenlijk pero Tempo naya of no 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 djis bisa mi hey bo sa esei Mi ta no un sa. bon pregunta mi no tin e kontesta pa bo original pero mi ta bai bin bek pa bo pero wak bo bin bek pa mi. Sa. For sure. No gaña mi. So. No gaña mi wak mi dede sali kaba e ta ariba kaba no gaña mi. Anto mi tin un pregunta as a mi tin ku baha mi man pero anyways mi tin un pregunta as a political scientist too mane pasobra I was wondering that right pasobra mi ta pensa okay Ken ami ta, mi tambe lo appreciate bo bisa mi, mi no sa, anto mi no ta sigur of bo sa, from the top of my head, esaki ta mi opinion, pero I would need to look look into it, whatever, right? To what extent e ta mane politically incorrect or whatever den e sense of politics pa bo admiti cu bo no sa? Pasobra mi ta sinti ku ta kasi manera nan ta sinti of it's I don't know an unsaid rule or whatever ku bo no por bisa ku bo no sa e kontesta. Pero then you sound like even more absurd in my opinion no. Ami komo voter ta haña ku bo kontesta mi yen palabra grandi ku e loko trae otro, you lose me there. Pero mi no sa in the grand scheme of things are they supposed to like answer everything of is it okay pa bisa Eigenlijk mi no ta sigur, I need to get back to you. I think e ta mas den e sens ku nan ta linking not knowing the answer, nan ta linking no sa e kontesta di un pregunta ku esei no ta un lider kapas. Pero nos ta lubida ku bijvoorbeeld e hendenan ki ya nan no por ta eksperto den tur field. No. Dus si ban pone ami no sa ku of ya por ta e hendenan no sa pero Ami ku bo no sa ku mi mi área di expertise ta integridat, good governance, bo por puntra mi over di esei. Pero si bo bin puntra mi over di bijvoorbeeld finansas públiko, eh eh mi no ta sigur, mi ta bai check i mi ta bai bin bèk pa bo pasobra mi ta bai ser ku mi amiga ku bijvoorbeeld e a studia Finansas, e sa hopi mas miho ku mi, mi ta bai saka dje, hey, abo ta mi eksperto den finansas, ki wega ku esaki nan mi ta bin bek. E no e no kita nada di mi komo persona pa bisa ku mi no sa. Mi ta bai mi ta bai chèk ku un eksperto bin bek. Pero mi ta kere nan ta djis gewoon komo politiko, komo un lider mi mester kontestá tur pregunta, even si mi pasa pa dòm. I mi ta sinti ku esei ta ègt un. Ideologia hopi ouderwets. Dus mi ta prefera bo bisa mi bo sa mi ta bay check un experto mi ta bay bin back pa. Exactly. Dus. That I don't know. Anto cu yeah, I need to figure it out, right? Anto, anto esey tambe mi tin cu bisa cu ta hopi importante pasobra mi tampoco atrobe no ta verwacht cu un politico sa tur cos anto cu e tin e contesta na tur cos. Dus pa mi ta importante, mi no mester sa ken cu team ta, pero sinti cu bo tin un bon team, right? Anto un bon Correcto. sinti esey kermen cu Si bo ta bisa mi, mi ta bai get back to you of let me look it up of let me figure it out, ku nan ta hasiel. Pero tambe otro téknika por ta, ok, e ta zona manera abo tin un opinion over esaki of e ta zona manera abo tin knowledge about esaki, what are your thoughts? Anto ku bo ta open tambe pa manera skucha I guess ke un otro hende tin di bisa riba e tópiko. I appreciate that too. Which brings me to, mi tin un tiki issues ku. Locual cu na Aruba nos ta yama manera debates, anto cu ta sinti manera Q and A's and that's okay pasobra nan ta hopi partidonan, dus mi ta comprende, mi ta haya importante pa bo tin momentonan pa duna informacion, right? Pero e idea cu bo ta suppose di duna un contesta from the top of your head quickly, ami personally tin un tiki problema cune. Wak, mi kier pa bo pa bo ta un quick thinker, by all means, mi kier pa bo ta pa bo ta. Pa bo por contesta mi on ideology level, pasobra esey esey ta uno cu mi pa mi mi ta bisa you don't need time to prep, on ideology level bo ta suppose sa kico ta mane. bo partido of abo como politico bo values nan, kico ta e e top things nan cu bo ta echt sinti ta un problema of ta cosnan cu bo kier drecha of cosnan cu bo kier sigui traha riba nan. Those things mi ta haña cu nos por do mane mane quick questions riba nan anto gewoon from bo sa the top of your mind bisa mi how you feel and see about these things. However mi tin echt un problema ora cu nos ta papia di tin nan den mane e situacion cu nan no sa ki pregunta nan ta bay haña anto eri verwacht cu nan ta bay bin cu un contesta cu substancia. Ke mi kermen cu esey ta? Si mi ta puntra bo algo mane mane very specific y mi ta bay usa shout out na Fundacion Autismo como voorbeeld nos tin un evento otro siman kora tunen vooral pa e hendenan cu ta interesa den ya developmental disabilities no solamente autismo pero nos nos ta purba di keep it un tiki broad dus si bo tin un familiar of bo mes ta un persona neurodivergente mi ta kere bo lo haña esaki hopi interesante pero nos a hopi bewust kies pa uno manda e preguntanan van tevoren pero tambe manda documentonan pa nan compronde di unda e preguntanan aki ta bin pasobra mi ta haña cu pa ami bay Pone yen politico sinta cu otro, anto puntra nan di algo asina specifico, manera neurodevelopmental disabilities, anto con e ta impact. Unless bo ta traha den e veld, chances are cu bo no sa. Y y bo no sa kico ta pasando. Pero mi kier sa si kico bo ta haci na momento cu bo ta presenta cu data y informacion. That is what I am going to judge you on. Of esey ta kico ta bay duna mi manera un insight riba, ok, here is the data, here are the reports, what do you do with that? Anto kiko ta bo view with that? Pero mo a kasina hopi preguntanan den e ultimo evento ku ta tin, por ehempel, ku ta ta very specific. Anto mi ta bisa, ami no ta bay verwacht fe yun dje hendenan ki, unless e ta nan passion y toevallig nan a pens'é kaba, pa nan tin some substantial answer anto ku un plan. Pasobra, hallo, desishonnan di gobierno no ta wòrdu tuma asina, nan so ta sinta den un rònchi anto bisa, Kiko bo ta pensa? Ah, si, asina ta bai. No, mester tempo, hende prep, hende tin ku lesa reports, you know? Anto, mi tin un tiki moeite ku esei, anto e ta pone e ori ku bo no ta sinti mane e eventonan ki ta duna bo yun insight, pasobra ku nan no a wòrdu strukturá, den mi opinion, pa duna bo insight. How do you feel about it? Mi sa ku bo ta wak i basi notes. So, how do you feel about it? Sí, sí, no, mi mi a wak e debate i ya, e ta tin par di elemento di debate pero e no ta lokual un debate ta. Mi ta kere ta ta mas inderdaad manera un question and answer i mi mi no ta bai gaña bo, mi ta like halfway through I was losing interest pasobra mi ta manera nan no ta kontestando pregunta, ta tin par di hende. Para e nan ta haciendo cu nan nunca ta den gobierno, I will not name names, pero gewoon mi ta manera this is this is a show y mi no sa dicon nan yam'e debate if like they're not really debating. Dus y tambe mi ta mi ta di acuerdo cu bo cu mi mi ta sinti nan ta gewoon pone hende ariba e spot anto wak ken ta saca nan mes afo y ya tin hende tin esey como nan plus punt cu nan Nan ta perform amazing bou di parti bo sa ora ku bo pone nan on the spot pero mi no ta hende fair paso si nos ta bezig ta wak pa ken nos ta vota p'e ami ke un hende ku por kontesta e pregunta pero no un hende ku ta papia nechi bou di un stressful situation you know. Anto despues ignore the data anto raport anto kosnan importante you know. Juist pero ya e debate mi tin hopi opinion erover. I ègt mi no, mi ta bai ta hopi honest ku bo, mi ta desapuntá den par di e lidernan, pasobra mi no a apresiá ku ful e debate bosonan ta, ya mi ta bisa boso, mi no ta kere nan ta skuchando, of si nan ta skuchando sorry, message me, we'll talk about this one on one. Por ta nan ta screen record net un pida manda pa nan, anto eri ata nos den situashon. No, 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 pero henter, henter debate bo tabata. Ataká, bo tabata on, bo tabata hostile, anto na final bo ta bin papia mi over di amor. Algo no ta klòp. Anto, bo sa ki ta e kos? Hopi hende ta wak e closing statement, anto, ya, mi ta kere, ya, e politicians nan, nan, I hope, hope, hopefully they get trained, pero e ta hopi, e ta un common thing ku e closing statement bo ta papia asina nice and that's where you sell yourself, no? Dus, lokual ta bay pasa ta ku hende ta lubida full e debate ku nan tabata. Ignoring the questions, nan ta ta atakando hende, pero e closing statement ku ta papia over di amor, That's what we're gonna remember because esey ta lider cu mi kier. And it's like, no, bo no a wak e cuatro oranan anterior. Like, anyways, dus esey ta mi stress cu e debate nacional, cu mi ta manera, I know cu hende No, esey ta otro man. Pero si. Mi stress, Carolina, you have no idea No, como mi mi stress. Sa. Mi a make, Mi sa. Mi a make notes di tur e closing statements nan, pero mi notebook ta letterlijk te ayabanda. It's fine, it's Dus fine, it's mi fine. Mi no tin Do you cu mi hand. Pero Do you after the closing want to go statements nan, mi ta grab it? manera I can talk. I do, I do. Mi ta bay core Okay, set up let mi me, cam. Mi let be me, back. no, Two no, no, don't seconds. set it, don't set it. I will close, No? I will close you. Okay, Let me cool, just cool. put it on Two me. seconds. Pero, and give my opinion. You can go grab it Good, now. good, good. Pero, basta, mi tambe Uy, tin cu bisa pero cu sowieso closing statements ta importante y nan tin un purpose by all means. Pero e idea cu nos tin cu judge politicians on con quick nan ta on their feet, of con quick nan ta pa come up with big words that sound nice, mi ta haya un tiki problematic y mi ta spera cu boso pa hendenan scuchando, just think about it, no? Think about it. Por ta si bo ta, bo sa, mi sa cu no, no tur hende ta traha den un lugar unda cu tin e proceso di bijvoorbeeld bo tin full un team cu ta sinta anto bespreek con bo ta yega na un decision, I understand that. Pero djis pensa por ta di bo situacion na cas, me si bo ta pensando pa haci un proyecto cu is gonna take some money, cu is gonna take some time, ban bisa bo ke traha un cura na bo cas of algo asina, chances are cu bo no ta djis dicidi paso un hende puntra bo riba caya, "Ey, boso bo ta kere den traha cura di cas?" Anto bo ta mane, "Si, anto mi ta bay traha un mañan, anto mi no sa fe unda mi ta saca placa, pero mi ta bay trahe mañan, anto mi ta bay verf blauw, anto mi ta bay pone luz na tur skina." Anto chances are cu bo a probably bisa, "Ha, bo sa, un cura ta interesante, anto ta zona mane un hopi bon idea. But, na mi bay figure out, right, con e ta, mane na mi bay figure out cuanto e ta costa pa haciele, na mi bay wak ken ta haci bon trabou, por ta mi ta bay wak rond otro hendenan cura, anto bisa, "Ah, conchale, cura ei ta nice," bo sa, pros and cons, etc. Anto di mi ta bisa, si bo ta comprende the thought of process den un proceso di tuma decision na bo mesun cas, verwacht cu un hende on the streets of, bo sa, den un situacion asina, den 30 seconde ta bay bisa bo con nan ta bay resolve world hunger, nan mo di bisa. Nos mes ta setting up nos mes pa failure, si, so despues ora cu nan no cumpli cu e promesa cu nan a come up einan on the podium, right? Anto eri nos ta rabia, ya. But kico tambe mi ta wonder y mi ta spera cu hendenan cu ta get met with new topics that they haven't thought about, pasobra gewoon, osea, por ta no ta nan interest, anto bo no a think about that topic. Mi ta spera cu den nan quick thinking anto cu nan a contesta quickly, mi ta spera tin hende taking notes. Ma den di nan mesun team, no? Di nan mesun team, anto nan ta bisa, "Juanita, bo sa awe ba bisa cu abo ta bay fix world hunger dor di haci A, B, C, D, ban look into it, pasobra ya abo a bay bisa ya danan cu abo ta bay fix it di tal manera, of esey ta bo plan, esey ta bo idea, pero eigenlijk nos a look into it." Mi ta genuinely spera cu tin hende taking notes, anto bes ta zoek uit pa por substantiate despues locual cu e hende aki a priminti den un 30 second answer situation. Like, Well, si nan no ta taking notes, ami por bisa cu ami si ta taking notes. Dus You got the receipts pa aki 2 aña nee ongeveer pa wak si si. No. No, maar just like ta tin par di cos ta uitroepteken pa mi cu mi ta manera, "Wait a minute." Dus mi te just rapid fire go through them, mi no te bay mention any names. No. Pero But un di tell nan, us. Un di nan ta papia over di e ultimo 7 añanan di gobernacion, cu pero nan no ta papia over di tur e añanan cu Aruba ta tin gobierno, anto nan ta manera, pero nan ta tey 4 aña den parlamento, I will not name names. Despues bo tin un otro cu kemen cu anos ta nobo, nos ta cansa di politiconan tradicional, pero tur nan planes nan ta based on traditional values. Raar. Despues bo tin un otro cu a sinta keha gobierno den fule debate, pero tin un hende ariba su lista cu ta den gobierno. Will not name names. Ma gusta cu un di nan djis bisa cu su goal ta cu kier pa hendenan na Aruba ta feliz. Fair. I like that. Honestly. Yes, I mean, I bo por vullen in understand. ku hopi kos. Bo por vullen in ku hopi kos. I like that too. I like that too. Eigenlijk, eigenlijk anything ku bo hasi ku ta hasi hende un tiki kontento, eigenlijk bo a logra. Bo sa Great. ki mi ke men? Ey, mi ta manda bo mi bank account, bo lo hasi mi hopi kontento. Anyways, mi tin ku stop. I like this one ku djis like Nos ta su su fastioso. focus ta re reformando. No, mi a letterlijk, I had a good lunch, dus mi ta hopi mas fastioso ku normal. Un di nan, e manera ku mi a menshoná awor, nan nan full e debate, e tabata hostile, e tabata ataká, pero na final di dia e ta all about love and caring and algo no a klòp einan. Ta tin un di nan ku mi a gusta su closing statement djis pasobra e manera ku el a bira su kara anto wak den e kamera, mi ta manera wow, that's that was a boss move. Anyways, ta tin un di nan ku a hasi ku cuatro aña largo e no tabata minister. E ta tin no idea, pero el a djis papia over di tur kos ku el a hasi bon, kual from what I remember ta ku ora ku el a sera un sierto kaminda hende were not happy. Pero anyways, despues bo tin un otro ku a hasi su closing statement over di otro partido, anto mi ta manera this was your one minute, o segun mi ta like si un minute nan haya pa hasi closing statement anto en bes di bisa mi kiko nan ta bai hasi pa solushoná e problema el a djis ataká gobièrnu, wel mi a haya esei hopi childish. Despues ta tin otro tabata bo sa el a el a usa su closing statement hopi bon I'm not gonna lie pero e persona kinanan ta un politico en e ta bekend un politico I will not be naming names Bisti and then sapato ya numa si bo ta esun hekta ku no a fit. show up No por a duna su closing statement pero honestamente Mahaya not showing up hopi childish and that's one thing I will say and I will stand on it and si nan no gusta nan mag di mi papia con mi personal. Uy that sounded very evil pero I didn't mean it like that No, pero gewoon no. Pero m'a wak Mahaya mas hopi hende, childish. m'a wak mas hende ta comenta riba esey, anto um Mi no sa, I've never done that, pero si ami tin un reunion na trabou unda cu ami ta central to that meeting, anto of course mi por bira malo of algo hopi grandi mester pasa, by all means ami ta tipo di hende cu ta show up malo, pasobra mi tin mane, no miedo, pero mi ta gust, mi no gusta tin cos pendiente. Pero si ami gewoon bisa no mi no kier, pasobra e reunion no ta unda ami kier pa e ta of mi no mag bisti local cu mi kier bisti of whatever. Chances are mi ta bay tin un gesprek hopi intens achteraf. Por ta mi no ta bay worde kita. You know, pasobra it's really hard. Pero chances are cu mi ta bay worde zundra anto bisa cu asina no nos no ta comporta. Anto mi ta bisa esey tambe ta otro cos. Atrobe nos ta nos ta mi ta haya cu nos ta hopi forgiving di politicians cu about behaviors that we wouldn't forgive. in everyday life of other people around us. Um, Essentially, mane, No ami por. ta wak bam, sorry, m'a corta. No, no, dal bai, dal bai, Pero, dal bai, dal bai. no, pero gewoon mi ta wak bijvoorbeeld, bo tin un proyecto na trabou, right? Ban usa Aha. un departamento of un trabou como ehempel, paso mayoria di nos ta traha. Ok, nos tin un proyecto, esaki ta e proyecto cu nos ta deal cune, manera ami cu bo ta na, ami cu bo ta den e proyecto, abo ta na cabes, pero bo a dicidi, hey bo sa, Marilyn, mi ke pa abo ta na kabes di e proyekto kinana. Ok, fine. Pero dan bo hefe ta bin of nos hefe ta bin, anto ta manera eigenlijk Carolina ama pone abo in charge of abo eigenlijk ta na kabes di e di e proyekto kinanan, mi kier papia ku bo. Anto bo ta bisa mi, well, si bo no ke deal ku Marilyn mi no ta show up, bro. Excuse me? Bo por imagina esei den manera trabou, manera di kon nos ta hasi ku manera politica, ok, esei si mag, pero si mi colega mester hasi esei, mi ta sigur ku nos lo ta contento y nos lo ta mesun forgiven. Dus nos mester No. stop di wak politics como ku e ta un thing super separa di nos. Meanwhile it's like si bo djis koe e voorbeeldnan di kiko hende ta hasiendo den parlamento of den whatever, anto aplikel den bo dia di trabou of den bo day to day job, Si wak si lo bo acepta esey di bo coleganan. Exactly. Dus. Me being the That's the person I easiest way to am, me. cu ta bira manera super awkward, mi ta kere cu si un situacion asina mester presenta mi dilanti, mi lo gewoon hari, anto mi ta pone are you for real? Pasobra are you for real? Mane, ok. Gewoon, ja, mi no ta show up. Pero could it be Ok. tambe, ja, mi no sa, mi no sa. Mi ta kere tambe. Tin ora, uy, how do I say this? Mi ta sinti tin ora hendenan ku ta bai den politica ta out of touch ku mundu, anto realidad. Like. real life. Anto ku real life eigenlijk does not look like that. Anto ku real life eigenlijk mane bo no por komportá bo mes asina. Anto bo no por mane hasi sierto kosnan. Anto mi ta haña esei hopi apart pasobra nan ta bay make decisions ku ta impact real life si. You know? Bay take it un step, mi bay take it un step further paso ora ku mi a sinta wak e debate mi a djis wak ku manera un di e hendenan aki ta bay ta nos prome minister. Like un di e hendenan aki at the end of day ta bay ta nos prome minister. Enton mi por imagina nan ta yega Hulanda representando Aruba, kos no bay na nan amen, nan ta ataka e premier di Hulanda of nan ta storm out of the meeting. E hendenan ki ta representando Aruba, hallo, mane nos no ta repara esey ku essentially e hendenan ki ta like ora ku nan bin Hulanda nan lo ta like representando Aruba. Anto bo por imagina un hende ta bisa ok ami no ta show up pa e meeting kinanan paso mi no kier of Ami no ta gusta kon bo kabei ta awe, dus mi ta bai ataka bo personal. Eigenlijk, m'a wak bo e dia den Albert Heijn, anto bo no a kuenda mi, dus bij deze mi no ta show up na bo kosnan asina. Anto mi ta dara, hello, that's stop being childish, this is very serious. Pero Awo, asina serious amo sinta wak e question. debate. Mi ta manda hundenan ke ta bai ta nos pri, nos prome minister, anto ami tin hopi miedo pa nos isla, pasobra ami ke bai bek. Hende ta pensa ku manera, oh, mi ta kontento na Hulanda, mi ta bai ta forever here. No, mi ta trahando pasobra mi ke mi ke bai bek Aruba, pero that's a different topic. Pero Mi ta contento na, like, ora laga mi djis bisa, Sí, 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 sí. mi ta contento na Hulanda actualmente, pero eventualmente mi kier bai bek. Okay. Sí, no laga nos No get sin ese- worried ki banda ku bo no ta Laga mi contento. djis- Aha, aha. Ma make Duna- that disclaimer duna of the nos day ku preocupacion. Sí, no, mi sa, mi sa Aruba mester di, no, joke, joke, mi tin ku stop, mi tin ku stop, mi tin ku stop. Pero awe ta un otro tono, ta djis Sí, ami ku Carolina, like we're sí, friends, sí. we're, we're, we're chatting. Yes, we Pero, are, we anyways. are. Pero question, awo, bo ta kere tambe ku, i tin un dicho, no ta por nada, right? Ku nos ta haña e gobierno ku nos ta meresé komo pueblo. Oh, To for what sure. extent, E behaviors-nan ku nos ta akseptá i allow tambe ta un reflection di behaviors ku nos ta haña ta normal pa adulto tini. Awo ami tin ku bisa i mi kasá ta bisa mi esaki tur ora ku mi ta biba den un bubble. Anto mi ta kere nos tur ta biba den un bubble, mi ta kere esei ta gewoon that's life, right? Pero mi bubble ta un bubble relativamente chill, mane no tin hopi drama, mane mi no ta haña mi den situacionnan cu por ta un hende ta haci cosa locual cu mi ta wak, dus ahora ami wak e cone mi ta echt mane mane paso pa mi ta mane inconceivable, like how, right? Pero mi no sa si gewoon esei ta mi bubble anto cu those behaviors truly are a reflection of our culture and our people. Anto if so, yeah, what do we do with that? Bo sa, mi ta bai ta hopi honesto cu bo, despues di a haya e resultado di e eleccion na Merca anto mi a wak con hende a reageer riba Facebook, mi a gewoon give up. Manera mi a bai gewoon un par di dia cu mi no a post riba Political Link pasobra mi ta manera mi ta gewoon gritando of e ta gewoon mi ta gritando den e void, mi ta gewoon cogiendo awa hiba lama pasobra nos ta asina leu for di cas. Anto tur dia of mayoria dia bo bo ta lesa hende ku manera no mi mi ta kontra korupshon mi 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 no kier esei mi no kier korupshon anto bo ta pro e hende ku nan a vota p'e na Merka. Anto mi ta manera ok den esei ta make sense dikon pari kos na Aruba ta pasa i dikon hopi hende ta get away ku hopi kos na Aruba paso esei ta djis point blank nos mentalitat. Anto ami no sa mihor mi ta tuna un cross point ku mi ta manera ami no sa si mi djis mi ta bai give up anto ya like bosonan boso kuenta sinta riba blar of mi ta manera no bo sa mi ta bai focus riba esunnan ku kier mehora nan mes of no mehora nan mes pero esunnan ku kier siña esunnan ku kier ta mas kritiko i ya mi sa ku mi wak mi ta bai ta hopi honest 6 di december mi no sa kon kos ta bai mi no tin un crystal ball Souiso mi tin un partido cu lo mi kier wak bin bek, pero ya, con mi splica esaki nan sin get into trouble? Laga mi pensa real quick. Tin get ami tambe into trouble, pero bon purba. Joke. No, no, pesey mi ta pensando como manera, how do I explain this? Mi a kind of give up riba 6 di december y mi sa cu Aruba ta bay haya un gobierno cu nan merece. Paso nos mester di un milager di awor kinan segun mi falta cuanto 20 dia, nos mester di un milager cu hendenan ki por habri nan wowo hon lanta fen soño ta manera, "Hey guys, locual cu nos ta haciendo no ta trahando y si nos kier un cambio, si nos kier mehora cos, e tempo ta awo." Pero mi no sa con pa drenta e hendenan ki, pasobra si nan ta full pro e hende cu nan vota, e persona cu nan vota pe y nan na Merca, den nos ta super leu for di cas na Aruba. Paso nan no ta worry, nan no worry cu e hende ki nan ta basically like un felon. Nan ta just worry cu manera, "Oh, el a mehora economia." Anto e nan, ey, Carolina, mi a haya un mal beis no, paso mi ta manera pa cuminsa no ta niega ki nan su economia, ta economia, ta de policies nan di e president anterior. Antes ey tambe ta algo cu nos ta topa na Aruba constante. Now I'm just ranting, no? Cu bo tin un gobierno cu ta spaar, e otro ta gasta, pero esun cu a spaar ta the bad guy, pero esun cu a spaar, nos a djis wak cu ta tin un asfalt dilanti mi cas. Dus manera nos pais ta gewoon asina, I feel like material hungry, cu nan no ta wak mas leu cu esey, nan no ta wak mas leu cu e asfalt. Dus, I mean, I do believe cu bo ta receive e gobierno como merece, pesey pesey mi ta na Hulanda, Carolina, pero ami no merece e gobierno cu tin na Hulanda tampoco, dus I don't know where to go. Ay, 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 ay. Pero, basa, bo a bisa algo hopi interesante. So tin ora hende ta bisa, "Ah, pero politica di afo, politica di afondo, no tin niks te maken cu nos." Si tin. E tur cos ta connected, tanto tur cos tin un direct impact, tanto tur cos, vooral pa nos cu ta chikito y ta dependent di mane our friends and neighbors, it matters, right? Kico ta pasa na nos bisiñanan ta matter, kico ta pasa cerca nos mom aya banda ta matter, right? Pero locual cu bo a bisa ta hopi interesante tambe, pasobra ora cu bo ta wak e tipo di cosnan ey, anto mi ta kere tin hende ta sinti hopi, juist hopi mas comfortabel pa share nan opinion di politica di afo cu nan ta di politica di Aruba, and I understand that, pasobra hende tin miedo di mane un level of retaliation, etc. Pero ora cu mi ta wak esey tambe mi ta mane that that is you showing your character, right? E ta abo mostrando ki kiko abo ta balora, kiko abo ta haña tin importante, kiko abo ta. Anto tin ora tambe mi ta sinti mane bo sa asina hopi hende na Aruba echt echt no sa con bon nos tinele. Anto cu nos tin hopi cos bon pasobra di un sistema basa riba solaridad. Oh my gosh, the solidarity, that word. Basa anto cu esey ta echt algo cu ta so ingrained den nos cultura eigenlijk, anto to the core di mane con nos pais ta funciona, anto pa wak hendenan bisa mane cu nan ta contento about un hende cu ta completamente contra di esaki. Anto mi ta bisa y tin ora mi ta wak, no, mi ta wak hendenan cu ta share esey, anto cos, anto nan ta share hendenan di kinan di Aruba, anto mi ta mane, "Pero e politico cu ba share di kinan di Aruba, full su plan ta basa riba solidarity, di ki bo ta papia?" Anto mi ta bisa, "Oh my gosh," mane falta di comprendimento mane con cosnan ta traha and how things are connected. Anto mi ta hañele problematic. Papia no di esey, ta tin un politico cu mi no sa su nomber tampoco, pero nan a puntrele mane ki politician e lo kier ta. Anto bo sa diferente di nan a duna diferente contesta, anto cos, anto un di nan a bisa un very specific person, anto mi por imagina cu tin hende ta ta sa di biaha di ken e ta papiando y tin hende no ta ta sa di ken e ta papiando. Awo, ami ta biba den un cas, of mi a grow up den un cas, cu mi mamanan ta obsessed cu world politics and now I am obsessed with world politics. Mi ta scucha world politics tur santo dia mainta while I'm getting ready. Anto ora cu el a bisa e nomber dje hende aki, mi ta mane, "That is Oh, no. weird." Anto e ta un hende cu a kies pa ja, militarize eigenlijk full nan sistema. Anto y e pais ei by all means ta tin hopi issues, mi ta comprende, pero mi ta mane, "That is so unrelatable to us as a nation." Mane, it is so unrelatable to our issues. Anto it was a very interesting thing to say, pasobra hende, it maybe it's the type of thing that you should say at a dinner party cu bo friends, anto ta make for interesting conversation, pero bo ta den un plataforma cu eigenlijk hende kier scucha con abo ta para pa cosnan como politico. Anto ku bo a bisa esei a pone mi pensa manera asina bo ta sinti di Aruba ku some way somehow nos mester that type of manera structure or whatever that is creepy. Anto awo ora ku el a bisa esei bo sa ta papiando anto e hendenan ku ta bezig ta ta interviewe di kere un par di nan no ta sa nan no a comprende eigenlijk di ken e ta papiando anto un di nan si anto el a manda e vragen door anto despues ta manda ah sa sa pero mi gusta Barack Obama tambe anto mi ta gewoon mane huh huh what like these people do not relate anto mi ta kere ora el a have un mane realization moment ku mane oh my god e hende ei si ta sa di ken ta papiando anto ku maybe I sounded weird and those are not things you say in public. Anto mi ta bisa, Wow, ok, nos no ta djis pa di nos hendenan, pero mi ta kere nos tin ku ta ègt, ègt manera no take those little moments for granted. Ora ku hende ta mustra bo ken nan ta, who they look up to, kiko nan a tolerá i akseptá i kiko no, òf unda nan a pone pia abou duro, anto bo ta bisa, is this the time mi bo ta pone pia abou duro about something? Think about those things. No laga e koni pasa pasobra si, pasobra eseinan ta bai ta e determining factors ku ora nan ta den parlamento anto tin votamento riba kosnan e e blijkbaar emoshon ta rule. Eri pensando bek riba those type of answers ta bai por bisa bo unda hende ta bai para riba diferente kosnan. Anto we should be concerned. Mane we should be concerned. Ami ta hopi concerned, I'm not gonna lie. That's all I can say. Gewoon after e e e resultado di e eleccion na Merca, gewoon ami ta mi ta ta out for like a week. Mi ta ta I was I know, done. I Mi ta know. manera I know. I I Dame know I don't avoid you mi know tata pa mi un ta gewoon siman. mi gewoon give up. Mi ta manera mi ta kla. It makes no sense anymore. Like a hasta bisa mi mayornan mi ta manera si asina ke kan kos ta bai ta na Aruba no expect mi bin Aruba bek so as if nan por fix it Sí, sí, pero sí, sí. Pero ya, bo ta rabia. pero I y mi ta ta gewoon asina kla anto mi DM manera letterlijk mi message nan ta ta gewoon yen di hende ku kier convince mi ku pakiko esei ta ta e miho desishon anto mi ta manera ok bo tin uno sero idea di ken ami ta komo persona pasobra si full Tur kos ku over di mi ta over di good governance en integridad. Mi ta para pa integridad. Ke dia mes mi a share word of the day kual ta ta integridad. Anto nan ta manera pero pakiko like pakiko esaki ta relevante ora ki nan si bo ta Paso bezig e ku ta back den to tur hende basics. nan boka, manera bo no ta skucha politikonan tur hende ta us'e. Letterlijk. Tur hende manera Anto pa manera nan letterlijk sa kiko bisa ta. mi ta manera integridad. Ey, integridad is the new buzzword no. Manera tur hende Blijkbaar. integra and it's like Ok, pero bo sa kiko integridad ta? Paso bosnan ta para e dilanti en si ami mester take, mi si mi mester habri woordenboek anto koy e definicion di integridad anto mi mester bay hak af si e lider nee tawata, no ta tur lo a pasa. No, no, I'm gonna be exactly. very honest. Ja. Y no Dus, djis e lidernan, pero tur mi otro ta hende, e koy ta mane, mane bo ta bisa e Partido. buzzword of the day, of, of the month, of this election, I don't know, pero. Sí. Mane, Mane na 2009 miho segun mi bo tata djis keda BBO ta te keto. buzzword. Sí, mane, Dus tin ora awor mi ta ki nan pensa, en bes ku bo ta bisa palabranan ku, ku, like, just don't say it. Papia di algo otro. Mi no sa, Sí. mane, bo ta, bo ta mustra mas, mas raro papiando di djele ku if you don't, you know? No, pero gewoon, to go back to debate ku mi ta tawa ke e koe segun mi tabata pari hende djis nan chance ku nan ta manera ok awor Stage, kinan stage. skina esun kinanan en mi ta manera this esaki ta ta bo chance pa laga bo partido Mustra bon. like bria Yep. and all you did was focus riba otro pasobra awor kinan lo uniko ku mi ta kòrda di e debate ta e un persona ei ku nan a ataka. Sa, sa, So sa. At the end of the day, bo duna persona mas airtime and Yep. el a score. Yep. So, the little things like that, mi ta mira, okay, boso nan no ta pensando mas geu ku boso nan ishi, pero anyways, we'll leave it to that. Ma kabi wak e ora. Aha, na mi kere bisa bo. Look at the time. Djis un FYI, not, not that y'all need to know, no? Pero ami ku Lenta papia di kosnan ki mane basically tur dia. But I love it, I love We it. could talk for hours pasobra nos echt kada bia algo sali of algo pasa nos ta mane oh my gosh did you see it and if we didn't like either of us didn't, nos ta share links nan and then we go and talk about it. Y mi ta spera cu mas di boso ta having these conversations. Mi ta spera cu boso tin group chats unda cu boso ta dissecting people. Not in a bad way, pero do it! Keep each other accountable. Mane, usa e momentum aki pa ta critico. Sa den bo safe spaces nan. Nos a papia di esaki tambe un par di tempo pasa. Obviously no bay hinca bo mes den un situacion cu ta bay crea drama den famia of with loved ones and friends. Don't do that. Pero si bo tin un safe space unda cu bo por papia, duna bo opinion, unda cu bo por cuestiona cosnan cu ta worde bisa, do it. Mi ta hopi contento cu sowieso mi tin Lynn, pero mi tin otro friendsnan tambe, bo sa, mi casa cu nos por letterlijk sinta y dissect it, ask critical questions y papia di, bo sa, how do we feel and what do we think about certain things, pasobra hopi bia ta juist through e conversationsnan aki bo ta haya insight riba kico pa bo ta importante. Kiko por ta pa otro hende rond di bo ta importante y mi ta kere ta grow empatia tambe pasobra na momento ku bo ta duna un ruimte pa un otro hende splika kiko pa nan ta ta matter, kiko pa nan ta ta sa make or break, nos nos ta comprende eigenlijk kon nos nos community, nos society ta function, so that's nice too. Lynn, is there anything you wanna leave us with? Si, E unico letterlijk cos mi ey, kier bisa, aha. si ningun hende den bo circulo kier scucha bo, bo por always send me a message cause I'm more than happy to talk about this. Dus mi djis ke pa nos tur ta nos tur vota konsiente dia seis di desèmber. Dus si bo ke papia ku mi, bo mag. E ta Political Lynn on Instagram. Mi ta bezig ta wak si Facebook e ta algo ku lo mi hasi pasobra tin demand pa esei, pero Facebook ta full un otro demographic ku mi no sa si mi ta kla p'e ainda. Pero stay tuned, but for now I'm just Political Lynn on Instagram. So shoot me a Yes, message, we'll ma'am. talk about it. Yes, and she will talk to you about it. So by all means, Yep. do not be shy. She will like answer questions and Ainda get mi into debe un conversation. hende coffee, pero it was net after, net despues di e Ah, US situacion, elections, yeah. and I was so down. Pero trust me girl, I'm coming back for you. Nos ta bay have that coffee and nos ta bay talk about it. Because I'm going to keep my promises, okay? It's Just pa boso sa. Yes, as you should. Like, hello. Lynn, thank you so much for joining me once again. I appreciate it. It's always a good time. Manera cu bisa, follow her at Politically Lynn. Anto, si, mi ta kere cu boso lo ta in for a treat. Even si e ta djis pa bo refresh bo memory of siña pa di cos nobo of pone bo usa e postnan cu e ta post pa bo educa otro hendenan, no? Mane share, sa e share button, bo ta manda den nan DM's, anto hey, bo ta sa sa. So mi ta sinti cu no. Thank you so much, Lynn. I will talk to you tomorrow, later, whatever. Pero I hope to see you again on Sincerely Carolina sometime soon. I'll happily be back if you have me again. Of course. I know you will be happily back. And I will have you back at some point. Thank you so much. Thank you so much. All right. Mi ta spera cu e conversation di awe ta interesante pa boso. Definitely ta interesante pa mi. Ta leuk pa conversa un rato cu un friend cu ta knowledgeable on the topic. Y hopefully nos a bisa a thing or two cu ta click algo den boso mente cu boso ta bisa, hey, mi no a pensa riba esey. Pasobra esey ta e hope. E hope ta cu nos ta have these type of conversations. Anto eigenlijk kita e stigma di cu politica ta algo cu nos no ta papia di djele of that we shouldn't talk about pasobra ta causa problema. E por, by all means it can, so measure your surroundings, pero mi ta kere cu nos conoce nos hendenan manera cu psicoloog Antonia ta bisa, we know our people, so know your people, anto si bo tin e hendenan ey rond di bo cu ta enjoy these conversations, cu ta gusta ta critico tambe, have these conversations, they are good for you, good for them, good for us. I want to say thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Gain, to Total. I appreciate you so much. Mi lo t'ey back otro siman unda cu. Ok, so te ora eleccion pasa mi ta kere e topic ta bay keda rondom politica pasobra it's interesting and it's fun. Pero mi ta bay tin un hende cu tambe ta super critico. Mi ta laga boso sa den siman ken e ta, anto si boso tin questions of course pa nos conversation. E ta un very interesting guest pasobra e ta un non-voter but he has so many opinions. So e ta un non-voter by choice which is interesting. Pero si, so see y'all next week. Hope you have a nice weekend. Anto si bo a catch this episode towards the end, do not worry. E ta riba YouTube y Facebook di Cool FM y di Sincerely Carolina. Y lo ta available in audio format on. Tuesday riba bo favorite podcasting platform. Anyways, see ya and be nice, be kind, make better choices. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m.